hadirat, para undangan yang saya hormati, melalui kesempatan ini, kami atas nama keluarga besar mempelai laki-laki mengucapkan selamat datang di tempat yang sangat sederhana ini, utamanya kepada panruluna botting makkunraie. Deceng enreki ri bola, tejali tetappere abanna mase-mase. Keluarga, tetangga yang turut membantu kami dalam prosesi acara ini sehingga acara dapat berlangsung sesuai apa yang diinginkan. Selanjutnya, kami dari keluarga besar mempelai laki-laki memohon maaf yang sebesar-besarnya bila mana ada sesuatu yang kurang, ada sesuatu yang tidak berkenan di hati. Sekali lagi, kami mohon maaf beribu maaf. Pajani tu kallolo anak, pajani anak dara. Yang tentunya semuanya serba baru. Kita menempuh rumah tangga yang tentunya tujuannya untuk mendapatkan rumah tangga yang sakinah, mawaddah, dan warahmah. Iyapa mabbawine ko molle mattammu dapurengnge wekka 7 siesso siwenni. Tentunya secara logika, makkeda anakki Ardi namo wekka 100. Tapi tania iyaro namaksu adanna tomatoatta na, bettuanna ada, iyaro dapurengnge anak eppa sulapa'na. Eppa. Sulapa pertama sandang, sisi kedua pangan, sisi ketiga papan, keempat biologis. Maksudnya, iyepa nabbawine te narekko naulle pakengka iya eppa e passaleng. Pertama sandang. Bettuanna ada paullepi paccare-care benena. Paullepi pappakeiwi benena. Makkedamani anak Ardi magampang iyatu. Detu napada di orane anak. Idi urane iya matu ipake essoe. Iya matu baja, iya matu uleppengeng, iya matu toppengeng. Jasa asenna. Tapi iyaro makkunrai de napada idi anak. Jadi ini tanggung jawab laki-laki. Bettuanna ada sandang, cabellona makkunraie. Mappammula cappa gemme'na lettu cappa ajena. Itu adalah tanggung jawab laki-laki. Kemudian yang kedua, pangan. Bettuanna ada paullepi panrei benena. Insya Allah Ananda Ardin sudah siap, sudah matang. Kemudian ketiga, papan. Bettuanna ada paullepi mabbolangengngi benena. Jaji iyatu uranewe, narekko pura mabbene anak, de napaja maccita-cita melo mabbolangengngi benena. Kemudian keempat, yaitu kebutuhan biologis, sisi keempat. Biologis adalah bahasa ilmiah. Bettuanna ada anak, iyatu napoji makkunraie mawatappi mappallau, mawatappi mappuliang, mawatappi manu. Eko de namawatang manu, sabbara'ko anak, pattundu tawamu. Ini yang keempat, biologis. Kemudian kepada Ananda Maya, apa tugas yang perlu kita pahami, apa tugas, apa kewajiban dan hak-hak kita sebagai istri, begitu juga sebaliknya. Tugasna makkunrai anak, yasengngi attetteng bateng. R yang pertama, pasar. Tugasta Maya mappasa. R yang kedua, sumur. Tugasta Maya mala wai ku sumur e. Tapi sekarang nanti saya jelaskan, tidak seperti dulu. Kemudian ketiga, tugasna Maya di dapur, R yang ketiga. Alena mannasu, alena mattarana, alena mappiara ana, alena toi taro ana. Jadi serba tugasnya perempuan sangat sulit. Kemudian R yang terakhir, Ananda Maya, yakni kasur. Jadi pertama tugasnya pasar. Nah, jadi namagaga urane mappasa. Itu sharing namanya, saling membantu. Dena magaga uranewe membantu di rumah, alena mappiarana. Tania bawang oroane makkuliang, namu makkunrai makkuliang to. Tania bawang oroane mappallau, namu makkunrai mappallau to. Oleh karena itu kita harus sharing, saling bantu. Tugas laki-laki adalah tugas kita. Tugas suami adalah tugas istri. Tugas istri juga. Guna mapasa, sekarang ada online. Ada online. Nah, tugasta makkunrai dapure. Manyamenni, tinggal dikeno saja. Dicucu mani bawang, loki mannasu engka rice cooker. Loki massessa engka mesin cuci. Loki massetrika. Tidak sama dulu. Jadi itu kesetaraan gender, saling pengertian bawang yang diperlukan. Terakhir kepada kedua ananda, saya sering pesankan, untuk menata rumah tangga mencapai sakinah, mawaddah warahmah hanya dua, nak. Dua bawang. Asabbarakeng sibawa asukkurukeng. Ko sukkuruki sogini, ko sukkuruki tennanni.